Ya pasa resolución el Barangay Council del Camino Nuevo que tapidi para ponia bajo na state of calamity con di ila barrio después el grande incidente de quema que ocurre na di ila lugar del diciembre 25 de noche. Según con el barrio capitán del Camino Nuevo, Antonio Deles, este para por sila usa con di ila calamity funds cantidad de 415 mil de peso. El usa según el barangay con este fondo para na comida del magaya kada víctima na quema. Comida, kamo man ang importante ngayon, hindi man kita kanila pwede dalisin. So, basya kita na comida, yung mga importante, yung mga ready to cook, dilata, arroz, yung importante. So, isa kita dali kanila. Preparación según este del Diila Barangay, en tal caso ay descansaya el maga ayuda, tadali awe el diferentes grupo con el maga víctima de quema. Necesita según Chene preparado fondo el barangay para usa con el maga víctima de quema, en tal caso man ay descansaya el maga ayuda kanila del otro maga grupo. Sí, oo, kay el ta kuan kita no si perdi el ayuda. So dapat usa kami damong calamity fund para pwede kita ayuda con el mga vivientes de Camino Nuevo. Según Cundeles, se sumete sila con el de la resolución na oficina de la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar. Y habla también el vicealcalde César Iturralde, kaya man forward iya con este na consejo local. Esperanza según conduce special session el consejo local mañana tarde para discutir con este asunto. Mientras tanto, y habla si Deles kaya alcanza ya na 310 familia con 1,200 individual el número del magaya kada víctima na quema. Pero hindi pa según este final, siya na continua pa conduci tagging LCSWDO con el maga víctima. Sí, oh, continuous pa dila tagging siguro man final sila Sabado. Hasta Sabado lang sila tagging daw. Tarindi también según Gracia Sideles con el diferentes grupo quien ta continua dona maga comida, ropa y otro pa con el maga víctima. Pero ta apela según él con otro grupo quien tiene también plano para dona maga las cosas con el maga víctima para coordinar una na di ila barangay para kada según más organizado el distribución del maga donación con el maga víctima. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.